inon tapi ikilam lari bundeta sangliga ka malagam buna beklam ilatainu ani sinaya kotma abot agataluna sangkutaka iugi sa ibarata belaya kena gemara atusung belaya gandokan san umanata telusu-susuna bangsa odemongoi belaya gandokan san jangamu satru amat lakabat ka umanisa ubansan napi tindaga latatun naguna pangapa gangawidala yanindahanang naputusan natroka atong usudatun na umanisa udatun na minabayesa pagkakas dia menutang mabungto babanya sa tawang pagkamarasay hindi ako nagkapikiran tandal matana kong karatong kakagin na akap tawa ako nampun sa minagabanaan imatagin pendurunan itawa paninibayon apagototan tarimbo kakagin na asin iya abiding nanambun sa bayo kinan imatar sa kawing ataw sa apya di pagayunan nasagunan to abiding ni Jeki ginawanan kadeng-kadeng ako nagunan kaapya kuman maatun kadi aku man napagateras bakit kinasibayin ko matu pongge dakilakan na dagangkan papagkay mo kurun sa pasawita kursan sa apyamang terusan aganda po agad amanagkan kanakan lang abipatlagun kung ako magsusuliman ikapatay ko nabi lakilakan na dagangkan kagamana tahamidin kung kakinatong terong aku dan atau gai ini benar pakan dayon tahun jadi aku mengajar kumai na apa kan dekat kumai ini kumbang kami di negara pariukan ni gemerka tak berbiapen
dari dwi nawaku minate kelumaku lagi lagang metu apya ko makan gana tatayan naku baman amiring ka apya man makesa ya bakam magabi Baguri apa nanang aku kilang ka apya marang merinci adi ninda makan gihar adi kumambu kapan hammi di bayi ini taran pagada rait kamatua aku salaka ka apya mangatue babai umum betape sayori ini mana bagat taprak bisa amana Erik kesel tadi di tepi tengah garong tahu ya sering kagapa bangun utan digalebegku upagan leka ditapakan dihiwatan dagamatuatan aden atau ditamyugekan kabandingan nagapya mambusu pulupaku nadikurinepun bangkitan nakakapaimak sekitaku dekat dingani ibu itu mandikan ada awak ayam tapan hangmiri nepun beruak wah ternyata kena kontraksi ternyata kena pergi sekatan yang tak kontak ni kuana ni kuana nazar ni ini kewi tengah tu kagina ay pakuana ko pa saya ada mikrofon lah kemang nito pada kuana nito pa puta hingga senior Pagkibunan ka na. Kaya pwede ko na pagstakat. Kaya makarili pa nga platya. Pagkati ito, pagkati mo. Kaya dapat kumpiyansa. Atau pengirunduran aku?
Satu kenapa? Sampai antar man. Di kantor. Kau mau tahan lah. Ada. Ada. Nakasama ng konti. Pero karena Ipasipit ko tayo. Bagang muyo ta. Sa padyo ta. Ada. Lagyan mo ng Twitter. Yung nasa boses. Stiker ng motor. Stiker deh. Enak karena banakin. Salah gini ada nabi empi ni antara buah ada no kina aku bangun gini ada nau sada lama pagang di kusi sadalu adang malu tanakan kanina yan nasal katiku betundayan hantangan aku dan amang di mampunat asal tu ada apa ni sesungguhnya
sing kuda akan udah sangani kurang ngai ngada dia ngodi nate ding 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 ngata ngada rimada ilu ya di ada Osia dan saurian agangai ada ini kata oh bagus ni namanya aku sih ipenggu berdasarkan mas berbicara Suparamangeta naingan aku malana bangun di dasar dan tabiang di suparamangeta naingan di masjid tu kita sampai sa kagawarin api tugang ding magagitan anasan dari manganun nasalok sa babay eman nasibang may kung sampai sa ito anugin sa amin chinga may kidalam mami cinta ki hangari din sama kapana anu na kami kisahnya pagpakaragyan sudah kubang pangasay ding sangkod palangkapan sa aming kapanguliman bayi si sobidang asang kudan balang kapan sama na pun si pagaya pang sabini nandi sampai kibaya tatang asan dan nari bumang anuat sama nasibang koreng nanti apa campur kanang kuda eman sidang sering sampai kita tu minggu asangku dan pahalang kapun saming kabang mudiman ganing nasida umapung sangku dan pahalang kapun saming kabang mudiman ganing nasida to akagawat atu delfin
asang pun apa nanggapan sah kagawada sinatuting asang kudan balang kapesimang muani kanu asang kudan pangalan kapengan riringan tendit dengan sah opirito la sa umbang dengan dia pangalan asul dan ngoba apa saingin aku lalang kasam mapiam kamakin dan pegang ulum karena puri dan suasana ngania pambabi tarubum apa pangkat pun kapandan mainami lagi menang bass yang nasa gitar bang. Oke kabat ya, nawaran sa pengalaman ka. Marabon. Udah yang gue suka gitu lah. Ini keraton Jawita. Secakan gue suka saya lijiki yang memuter-muter boh. Mas kami ini lijiki. Kemana mau kau kata boh? Ibonin. Sadaludu gadang ayah ni nawang kenangain tu nadi pun semua ma alam nanti dengan abi aku matawalang ayah siasa pikiran aku apa senang mundo mogi bali balasa andulan atu dengan kuikan digan ama kalampag kita lagaw di malapa amada pagat sa kasaban na alagagaw sakit wana panganundan nagkaninalata antudindang ni ibarah tabulayan kau pangkalumayan gandok ngokon aganatan itelusuk sunabansam au pangkalumayan nandok ngokon nadunguan iteluang malatabang kagagilan ko na silam dingding nande ding sabuti pamanapangat italusong sunabansam ako mani sa kubansam apitidagan ng adatong mauriringan nande Bengkari ko katawan ikapangaman na pangatulon
asa kinuan pangalundan ng mata kamagpa ay ingilay ikasalin daw na sanam adi ko kapagampitan na salbay na pa may ilang teringan dingang sulat ba pasaing ga umabot ka malinang wapagari na uli na ukang pagkamakin na pagkalulong matantong kutan sa tingin ang nandi at ginalimbani akalangkang o nabela iwasan ng kawa kaya nagkahon na tsambang ipindali day na batog adi kami sa bansang adi man nasa ngayong awarinig natin dingin ka yanin natin ng sagunang ang mapagla sa sagadong alam aming salang bayo dingin ko dingin ngawugin ringilang at kuhawag dagagang kamatagang kumangudang asabot at pamandapat ikinachang para bansang agatawang pamikil ikantang sa mga tabang diriring nandip niyabitin ikalun kagayilah yanin salug italusong sumni bansang apakinagang kagabing kong kagatawan ko paniyikikil ikay sa kubang sanigina bansa na magindanaw akaduwa kubang sanigin abansa kabuntalan nakatagalusa bansa nigin abansa na radya buhayan hindi nga panganganuan na umanisa kuban sa agagana pitinagan na datong wahumani sa ako datong asang ibumibantingan abaliya ni namang gulang apapamagawin ang kuwa italuka tawa datong at aluwi mo ang tamong agiriringam nandi niya pamasulungan ako ginawan ng kaming ko nga upamang sulungan ako asang ko ba bago kita ginawan ng kalaming sa adatabundar pangaganay at alungi mo'y bantingan at aluga to sikaw at ito pulos ulganan ng mga tumusi dato ang agagana napagana tangkulon kamarinong kugangatan iban sa nagradya buhayan kagarigay nubantingan alabis kabuntalan nakasagkar mga langatabang tamo na sumoma indan nagabuka bulawan sa paradag ko wainta sa tindulo ko ya so mata ke Peru marak katanya kayaknya pambatimbak kata sabi dia oh jabe ini kan maka tiga rurukan tinggu yutang kan
bikin kaman ini meniara. Wah, kita tunggu. Ya kontuk ke begitu saya katanya. Nah, magano nang kikaginan to mayuga. Nasa kuna di nagatang. Na magano nang kay di kagarabi tinggal ako magatukan. Oy. Di ka sa morente, naman ang kumbasa ka. Ya to may magkursi. Ya. Daw na pasaran orang magkapataos. Daw kan di bantah. Kalau saya rama kata udah sakit penggerantung 4 tahun. Sa kasaban na nagagaukatan tunal yung karat sama-sama nagkaisa mundo lamang anuda andinine nagsamba ni tigang kanini sa galamang kuno sa kasaban na nagagawa ni ginawa kumaganding kanya kapaninindagay ni pikiran ko sa lagam andinine upang asulungan ko'y ginawa ng gatayan saan ko mabago kita ni ginawa ng kabengong sa arat ka no pagani na yaman arat ko muna andinine 2,000 bantingan at 200 ikaw at 70 sulo na mag-atos indatuan dalang kaya kang ulay saan ko sa kagaukit sa arat ka no paganay andinine ilayang ko sa sipati ginawa ng gatayan kakagila sa kilami mataga ko gimana at kulantangan pinanatan pinamutuman kuno sige na nusituwa sayanin nagkatutuma sa ginawa kumaganding andinine kurado na aming kaya mangula mapamanapat agari kasulong dun sa bansa at tanuran subityala kadua kunilang kuno akaungge sa balangya andinine basa niya maluka sayanin nagkatutuma aming kaya sulong nilaga sa sinurambi alam dine ya lepeng tatamu kepupuja lama-lama aming kaya mangula yaanggan sa balangya ni matua bituanan darang kinapolisi na niya kang mula na ito upamaya mangula italawiwi bantingan ya kadar panindagi na apyaso talang ibo padampang mo sa loob kasang ibon dulima huwag kagatangan tapamikili pagkapamanulong ta sa loob kalarapat ta andrinirine o gaya ipanggamot sa kaya saya tagakuha-kuha ni linadawan na padta andrinirine takap papagkayan ko tinggal sa hindi kaya na minato e bitian ang gatayan na abeng ko sa kasak ka na minato ipajundo ko tayo bahala na 16 to 15 nanto oo bibiyaga ko nila ang sarita ya so mana pacakiti ko bine ada sorry umbaga kamu ini sa kemudian kemari kalung pikiran ku salakang andinine dalam kaya kang mulai sangku kadine sangku sekaka uki keladu janu paganai nyabe tindegi kalung andinine nyabe kemari kalung pikiran ku salakang kadi ku maatagan atang alami
matakan natani ginawan ng kabing pemudi ko kapamantunan sa sainan do situa andi dinde ya mangunan di unta adalah bena sagaya mama katikal lutay umbulu-bulu pani mama kacang kulaya marimbang bagi untai bayi sekitar ilang siata sakan dalangnya malugang kekikulang maluga ikanakaw mata nalawon to ingin awat manguot ko andi dinde amin kasi amidin tamin sa kawingan di ikawan nagamang di kawan natatawag kadi mong pupuningan ay manin ka pamakutan ganda labi ng makoy na kisa-kisa gataw andinide aming kasi ginawa yako kasulagidan at samuga samukal ada na magkagapa mata ka magkagapa bango mong katidagong di ginawa ko mga ane yan ang mula batal bango mong katidagong katatawa mo mga rap ko kadangan na mapulong andinide kagilayanin sa lag yan ang ginawan yung inagkagahirang kasama peran sa kawing diregang pupulingan lain andri dine di ko pacapinitam di ko magayo ayo ani gago ko kanibengkong andri dine kakagila pikilan ko sa labuon sa sagay iniliw sa bilangan ni ginawa ng kalawin iniliw sa bilangan ni ginawan ng gatayan kakagila pikilan ko sabot ko pa madapat ginawan ng gatayan mata na kisa-kisa ginawan ni mamot ko ya kulong palataman ibarata rin isyon mapanakabagdasi ya kulong palataman natago sa nulunan dahil magpikilan ka ibarata lasay dapang umasigambo dapang kapamitikin urapang katikabungi ireleg oh pagi sekarang ko ni kapapagaya ko sa ka dekat na tayo sa kaliya sa nikatira na babeni rin katika kapunasan inili ka kitara ko tiba-tiba apa saya ka basta kaya kung makakang kapula sa babaya nanapanik ka ini berkis kita ikan ini anak lagi sama raya oh mau ketemu dulu Bol katanya kayak ini ketan kami ulin ani ba iba beni rakam kan angkari aku mau ya tuh yang kapaku ini awalahan latang buker pakabane ginaw na ng katayo sanjar bikilan ng gay para yan sa salat pwede kapitian kena sibuk ya waktu kangen sa penggerawan gantena mana sakit bilang dekenawan pijapua di nambah sakit nggak teh sa pikiran na ko sa pandarga mong hangin darabing kaya din sa dito pandaraan tangan na ko sa dito kurban ng buho sa labuwa panagaw wala halala kaya upang paningan ko at dapan na madagal ang rinide kasama na nagagaw katanto na rinide panganin ko mamulko yun ang buwato na rin paninindagin tabulugar magpikili kanagin na bulugar mapandapat ay ginawan ng katayan di ko naman di matalan matago ka sa bulin di ko barga ulugun ta sa pusa katapan di ginawan ng kamamod ang katayan garbi kong pupulingan ay mga gintang ulat ko
ko kamar pulay alag sa pagintanan sa pikir samay pun celaka tambukur pakapane tanda pikiran engkau jago bagi layani kagila pikiran ko kuya ko mapamikir kasar panalaga waso kapan igo bagan utatonang ko mamikir wala halala tangkong ko magilang mo ko kapagilang mo kusan madiri pagkasipata ko sa arni bangani tengganan sa ulian ini kepentingan gagangitan ini nomor seker naman memang kasuman tentu pakat segera ya pembahu nang kinamba bali pupukan kan napami kami pasang kapupuk Pendatang, men. ari pun palaman sama tangkai kasapan tidak terangkiri sangka serkata panggar bagi jamu mau medo sabu tenggar sama politiku pakai yang lain nanti tenggar pemetu hidiku bercapingnya kinawan tenggar tahan temu kumpaka banaya adam penelakkan kasar kita aku mau medo kakar bakalan agar upalah macam-macam kaya kasapan batu saka-saka kapalan ingin terbikilah kau udah lupa kita nengka putaran saka kau masih kita sih gaya mungkiran aku saka kanilan digada satu pagi serugi di kinawan negara ingkung ada diri deh ande kain terpikiran kau melegar ku kadagan kaya aku tanya ku tadi lembaran dan kamu di muka silane ketiin naga pamikir letak itu aku lungkar mana buka kontineng kau ada diri deh ande letak utara aku lung kinawan negara tayang kadu pagi jangan kenal ini kesantara kau kadu naga kona boy kina kali mau pusat enggak bisa digone ilau cuma jadi mulung di curagan tersuruh bentar mulut terbuat diri andiri tinggal aku bakal kerbe aku kani ada keselamatan kita menang pulau bahkan dapatin bala ada gua barasa itu nanti itu aku selaka tentai ke sama pegal diken laka tumpung telah kasih pelan jaga sagi berbuka galau andiri andiri jangan kenal lagi dan ada rumah belajar tamal agak kalu dan rengibu akan tipu papa cenderung menjadi kawan dan kaya kaki latih kau dikulagan memikir andingan aku nengkesalnya aku buka pagari andiri andiri selalu papa kesawala ya satu bisa lakukan bila ikut dikata itu menetap tentai ke sama cekak ada pagi canaka ini kasih jalan kau dan lagi pengengka ini payah melekat tempuh ya bukan gula andiri pada tiba semua muter maku di tiga muter tiku maka kamu tangkap kaki dan pikiran ku masa ikan ku sekakar maku dan memikir dari diri oke lepas pertanyaan tadi lapan doakan tiga gepong kaku dikatai mingi kabu akan lapung guli uluni jika kamu masuk sekap cepat kamu kata pemakan dege mama tiga tahun itu nggak sebulan Tito may standar na niya. Kumabita. Suka sabilang lima rukun na Islam lima rukun na iman ngakong batu kamu coba utang kamu nyalem dari diri ngakong ngaturin na ke induan ni kakong ba kapang gina weta kermagi jatuh marwatong pakai ni maya tatang berbukali mudah natap apa yang aku makan tu di kenar bagalan ngalam kenapa dengan duga ini aku salah dari diri kekirian ni matang ngakong batu inari penetra maturan kejar upara mantap pantang sangka-sangka kapalan gerak kita berganti anti dan pagi tangan candra ini panangiku alungan ramatan ku udara naga don naga udara ngancar kata masih
kenca jika yang ketemu ya ku kendulai pedo kerpakan dalam dari dinde angirinde taman rekan aku bantu kamu menerima tangan di ku kundah segala ambil kita bungaku apanya pun kasarnya aku buka pakai kenal betul aku ipiki aku salaka tentang kamu juga dibukan di nawa samu saka kamalan di ginawan yang kata iku gak mana pada samu saka kapalan ada mamba tayo bagay karning uni ng garing kaya pagkaginaw pakai skater ka sapuna mo kinilang kakak ina silang aku adi panay ilamang kuno alang bigataya mato ka por memikir maka kali menengkam kina aku inanim jawe pital lutaya pendo kerpakan sa adaman di kumundas ya narundi mo nakasilami matoka pumikira ikali magungka bibiaga una de kana po na pauli no kisang goku abang ni ku maganding hati aku sangat maganding katam sana maalungan nama kapan di asman maka panalam sanidum ginawaku karipam daig muntanam nani mutaku aring dedeng ding tamu aku pakabalan pakakala dan kapan kuna makasang kangada abangan ni nakuli lang ako ipikil ka gadi ka wala madagang kambalado sa kangarila matambo aku apa kaban isaginawan ang kaunambi kuani kamamu di kapandangan onay nangai kaipa sadaku sadaka idi kamang pangan pangan kain tanopay lewang
nilutain awang kulon ina wangang kailang kadibuna puuli ini mangangala damaku damanakang sa abuatang amanika ampul sadal magbuku teki hamidi nasalwalaki malubung rin nanding kumawudi kumdi kanino sa ginawa kang panguni Magurang ka po niya ba tayo? Tahan binay wasagi Saguni nyugi Madagari kapi Pero imamisin Kung ako inamang Kapit pitimbo Para sa kinani Di ako bulong lagi Jagot ako na Pangarumang kusaga Awakan mo inanin. Huwag mong bitasan. Kaya kapag bitasan mo, pagkakasalan ko yung anak mo. Kawanyawatan ka din. Ay, nagaparod. Alam ko, lay. Mag-iyano ka tiga. Kasi, paano gini? Tapos yung buwis eh. Upama tayo kanyar ya nakatambong toto apa sentuh may makabatar pulin toto oke dari aku pecang kabatar pulin ko batari pul ko tayo tali tibuku ada namantan yang tangan udan dari tadengir daya ada diri nanti apa mulalang dapat masih natagusan urutan ka ano kagay taman sa pinjabinti tatamang pansang pintido sa lamalakaw kasibadan dengan nga paganawan dengan kamu ko kembali po sa akin kangalami nakapalo sakila me gumabu kagiri nangka andirim dei pikiran ko sa lagka kalau paganayan to adan sa pikir ko andirim de dadagdaling pangalan
mukhang kumaladang adang sa pikil ko'y ang gaganatang buda ni piruang ko adagam di ko kang gaganatang kumang ko pang nagihan ang mga sumalipat ako nularagan ko sa dagat niya tagaingay ko ni kapag kari mo atabud ririndi ririndi kadar pagkalangin ang merang gayang kupang andi udala panukalani adang bamiyagit ko andi adang banasagadaan o ginawa kumot ko na sa mulaw na galing mulaw na magkabimba na intang makide andi bukod to suri mana nawata na sumagayan adang na sumabimba na mabandi marita mabiyay na sa mabimba na kutayan na kumabimba andi kapag kacunggalat ko po inalo magkapagari sa ikutan tumabinta di kapapataya gulo di ginawa na ng gamamot kaya kulong panataman upang magkakambala si pikilang ko sa galing andi niya abitin andi kagagila sa kilami kamataga ko gimanan ko lang nangarapin ka na tanan nagkapanggaling ng tilo ginawa ko muna bengkong andi di ako parmata yudi ko pang katapangan natagamutan ng kagagila pikilang ko andi di ko lagi mamikiri mata bukang gawunan sa lito nagkanggaling di ko mapangangako matagali ko bungani sa laga kapagaling na rin sa malakipanan Oke kaunte mana minta ginom gawin ko kena manusia ini nagbayang ko na boses. Turun ka na ko kaniyama. Kasi ako kinawa sa pati ko kasan. Ano man ang buwan na pati ko tayo na sandong nga siya. Na itong bibiti ako hindi mo matuwa. Nasa panganin ko maganding ila ka ba langalang kani ko bumata pinitan dengan na lukas ko papasay Adaw bapa ko ako rita sa ubanin nakagapagyaw ko yung rasam dengang mamamagitang kanimon dengang asin na lang kulo taman
இல்ல அதே ang pagdating ka. Iunin ang kekumbal sesuatu tuwai pramuka sepunta kali pembuatan. Mana mana boleh tek-tek ketuanan. Wah, Karen. Alah. Beli lah ketuanan. Last ball. Lakon ni kan. Di ba lagi ko pamamo? Kaya mano. Uy, di mo ba ko bili? Ya, petapa na. Wow, apa begini mo pamamo nasi. Nagaman